Good morning everyone. Tabukno twi rok tukui akuinai pai tongo ang khai. Abo bwkhanai bokhorok sumani. Ang khe tamani kisa ran gathang hinwi phehelwi tonmani. Baban bontong manwi kaisa painani naigrana moda mano Bishalgoro thanggrana hinwi tongo ta. Bishalgoro maya khe naigrana koyek dino Agartala phano thangnai. Bon babu ang songya phano mano Agartala rogo. Bo bini dol bai phano thangnai ta. Hwnkhe tini hwnkhe ang thangsinai. Naigrana moda mano. Abo bini daini torof theke gift hinkhe obono swkang puila yang Bishalgoro swkang thangwi naigrana moda mano. Bishalgoro mankha khe to tini sokphainai naigrana ta. Yang baba khe thwi bachakha. Nini nana bai tongba? He? Nahi, nahi, bolo papa. Tik. Bokhorok, ai bokhorok khe bwkhanai khaina gra tabuk. Nokhorok simi baki. Bwkhanai khaikhe paikha. Bwkhanai hai sikik sakak tongkho ta. Yang Bishal se sokpai sio Agartala nai, naigena putla. Naithok naithok teddy bear. Bos naithok jokha. Yang Agartala slai ma phailai sio, Bishalgoro kwrwngwi nai. Hei ko baban bo gari nai tongo, tabuk haino thwngjaknai ta. Naigra nai ang. Niko. Ba, soldiers. Bobo moda. Ang ya ma chuda gari. Pai bai kha tang thang se dei. Yang helmet khulmani da manai kuno pung pung dogan mani pai bai kha. Kuno kan nogo thangai tam pai. Ei ko gift money. Motor choko kai. Yakala. Ikule. Ani bo, ani bo. Umayo. Ei, koroi taujak. Ma, leng rwkhani no gari tini. Kaham no. Ei. Ani ba. Pa, pa, pa. Tini chwng tam pai norok kaham khe nukya khoda. Abo ta khnai babani pen rok koi ta twi phaikha. Koi ta bolte duita ai kop twi. Mo bazar rogo thangbo kanwi mano hinwi. Boni gari tabuk thwi base bo thango. Bo srangjak yang tongkha khe gari twlangwi thangana taisa. Oro mo light rwjakya. Taisa gari sal rwgera na hai sara muktwi srang laka. Ama hwnkhe khesar songwi tongo tini khesar sana hinwi phunukha. Bini gari. Tini sida biji biji khe ma thangsoka. Mo bai ko diki daka khulugwi mano jar hale. Iko mo gari bwsa bwsa tai pai tumani. Tuni rikina mo aro. Oro pungnai ja. Buini ro, buini baini ro, thangwi ka kasui bwla mo hai. Hinkhe hai hinwi ne pai rwan hinwi. Bun tai. No salgani pen kwtal o kanjak doti. Aina gwnang bini gari iko. Chalokdi do, yang phaidi. Do motor gari. Do chalokdi. Ali bo. Bum. Do chalokdi kha. Peno bo gari gana. Buko, buko. Oh. Peno bo gari gana mani phonogo. O dang ani kaner man. Pip, pip, pip khai do. Pip, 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 pip. Do khlai sidi wngkha. Pip, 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 pip. Tini mui. Abo to somo. Mui masik bwsli aondro. Kosoi kisi kisi rajak. Ayang khai to yathek sogwi tong. Yathek bai, kaham bai, dalokjak. Dalok mislo. Yang iko aman khesari. Dek thaisa. Kasakwi ko. Mosorok jak. Tas tongwi sanai. Moi khisonai gila swkang. O, mo bodar nai, mui masing. Abo ulo rwdi. Swkang kosoi kosoi rwgari, am pore bwsli rwdi. Bwsli rwdi, ati munma ba. Ayo. Ayo. My God. Ko, sinokni pudina. Kwlwi kwlwi siko tabuk area ko. Mo khe doina. Mo khe abo tasakamo thentroi phuska sanani tabuk. Ani phuska di twi ready wngkha. Somrwi tong yang teisa chanai. Tak chanai nai gena. Naithok wngkha colour. Yang ama khe komor teng tengwi tongo alu sramwi. Yang bai khe phuska seru. Eko. Kasi cha, charokha. Abo tokla. Abo ta. Molo mar kana hari. Baira saing to. Taratari koro. Angoi. Pani puri thelai ko. Kwkhwrang mosting. Ya pani puri chanai rok. Plate kaisa to hidi. Puri kaisa khai rohor bono. Ni ko. Bal ta phung ba. Tanya be gure. Oi baba. Dongani. Doke rom gane. Papor bona ja. Saya kaya diba. Papor. Tanya gure. Tesa somro na da butoi. Chai di bai. Ang sasa sawar. Tadi u. Sana e abo kanya ri body hino. Tam pio joga nang bai. Kesa he. Tabi jo kok sui dong. Oi, sagai ja pu. Somro na taisa. Nangya. Garo liya tai. Chari palo. Iko, iyo, musu sai tongo. Tongore, baksa tongo. Buko, buko, suri. E, bono phulir gadi phu. Ko thoka. Thoka. Khanya nangma. Nini khe poisa na nangkha. Nya khe ma se khani ba. Abo bwtwi. E, yang twi kisa poriskar khe nukjago. Do sal gari. Hingke. Pailer phaikhe gari. Do sal phunu gari ya. Pip, pip, pip khe. Pip, pip, pip. Oh, pop, pop da. Pop, pop, pop. Papa, nga da. Papa. Bini gari aina rok gwnang, iko aina diki rok khulugwi manai jat na baba. Do nini diki khuluk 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 ani diki. Oh. Papa. Nana. Nana. Dadu. Dadu. Ama. Ama. Ni khunju le, ni khunju buka, ni khunju phunukla baba. Gari chalok kha bo. Hi, ungkuluk phan kasa dikini kukunya. Uklogo kasui tong thung. Uklogo kalai thak ta. O gari ni bagwi se bahai khe biji biji khe ma thangkha. Kobor jai. Kwlai no.